Сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн сертификаттӕ радтой 18 бинонтӕн. Се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн, стӕй ӕххуысцух бинонтӕн сертификаттӕ радта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Сертификат у иу милуан сомӕй чысыл фылдӕр аргъӕн, балхӕнӕн дзы ис 30 квадратон метры. Уӕвгӕ, сертификатты фӕрӕзты иумӕйаг бӕрц у дыууын милуан сомы. Ӕвӕрд ӕрцыдысты горӕты ацы азы бюджеты. Ныртӕккӕ ма рады лӕууынц 17 ахӕм бинонтӕ. Инвалид ДЦП с рождения. В одной комнате у нас 16 квадратов метров. Вот не будете верить, четыре, вчетвером живем. Не думала, как вам сказать, хотелось, человек живет с надеждой, да, вот, ну, я очень рада, что вот есть такие люди. В этом году мы не сможем закрыть в полном объеме потребность. У нас потребность еще в 17 сертификатах, но в новом году, я вам обещаю, мы эту потребность закроем в полном объеме.